Chose promis, chose due. Aujourd'hui, on va parler de ce qu'on peut appeler un trésor, c'est le sirop d'ail. C'est une chose que tout le monde doit savoir faire et tout le monde doit avoir ce sirop chez soi. Toutes les civilisations et grandes religions en ont parlé, notamment la dernière grande spiritualité monothéiste, qui dit dans son livre « De leur ventre sort une liqueur aux couleurs variées dans lesquelles il y a une guérison pour les gens ». Maintenant, place à la préparation. Il vous faut 3 gousses d'ail, donc 2 que vous mettez directement dans votre pot et une dernière gousse d'ail que vous mettez en purée de cette façon-là. C'est une façon de libérer les principes actifs rapidement. Moi, je mets une cuillère d'huile d'olive. J'ajoute une pincée de clou de girofle pour ses effets anesthésiants et anti-inflammatoires. Maintenant, laissez-le macérer 1 à 2 semaines à l'abri de la lumière. Je vous mets tous les bienfaits en description. Kiffez!